moni nde ku Spain, ku South Spain kwagwa mvula yoopsa kwambiri yomwe yapangitsa ma flash floods. Mvula yake yangobwera modzidzimutsa, akuitchula kunena kuti yabwera chifukwa cha DANA ngati dana akuti danayo ndi ngati mphepo nangasi Spain ili mbali mwa Mediterranean Sea, ndi mphepo yozizira inabwera ngobwera kwa dzidzidzi pamwamba pa Mediterranean ndipo koma pa Mediterranean ndipo tentha. Ndi chifukwa choti mphepo yozizira yabwera pamene pali mphepo yotentha yapangitsa kunena kuti chani pakhale evaporation mpweya otentha wapita mmwamba wambiri nthawi imodzi, nde inali imangodikira nthawi kunena kuti igwa mvula imene imakhalira process yakugwa mvula, koma zinayi zonena kuti idzapangika mwansanga mwamphamvu kwambiri and inachita evaporate kwambiri. Ndi apezeka kuti mu nthawi imodzi kwangwamba kugwa chimvula ku Spain kuja, makamaka dera lotchedwa ku Valencia kwagwa mvula yambiri mpaka na ma flash floods. Mvula yoyenera kugwa chaka chonse yagwa within 8 hours, ndi mungoganizira kuti madzi ambiri bwanji, ndi akokolola zinthu, magalimoto, manyumba, mpaka na apezeka kuti akuti pakali panopo matupi anthu amene apeza amene amwalira akwana 158. Anthu ambiri asowa akwasakasakabe, ma rescue operations ali nkati, koma akulandirabe maoni kunena kuti mafladi wasikuti akuthapo mpanoyi zikuoneka ngati zipitirira m'madera ena. Izo ndi zomwe zikupangika ku Spain, kanali ka update chabe zikomo kwambiri. Akuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha climate change, makufuta kuphatikizapo.